Бүгүн биһиги Сүрэхтэн сүрэххэ диэн проект чэрчитинэн улуу биллэр Бүтэйдээх диэн бөһүөлэккэ кэлэн турабыт. Онно чугаһынан чугас сытар нэһилиэктэр Моорук, Суолата, Өлөчөй, Табаҕа кэлэн бүгүн аҕам саастаахтарга Сүрэхтэн сүрэххэ диэн проекпытын тэрийэ сылдьабыт. Бүгүн барыта биһиэхэ манна регистрация быһыытынан отуттан тахса киһи кэллэ. Ол чэрчитинэн биһиги аҕам саастаахтарбытыгар хас да хайысханан үлэн ыыттыбыт. Ол курдук бүгүн биһитини кытта Манчаары ыччаттара диэн эдэр ыччаттар волонтерскай бригадалара кэлэн үлэлээтэ. Биир сэрии сылын оҕотугар мас хайытан, мас саһааннаан, мас эрдээн көмөлөстүлэр. Ону таһынан биһиэхэ бүгүн үһүс көлүөнэ оскуолатыттан серебряный волонтердарбыт кэлэннэр сүрдээх ис хоһоонноох дьикти интириэһинэй мастер-класстары ыыттылар. Барыта түөрт мастер-класс тэриллэн ыытта. Ону таһынан биһиэхэ бүгүн манна республиканскай психологическай киинтэн кэлэн психологтар үлэлээтилэр. Кинилэр үчүгэй баайда психологическай тренини ыыттылар. Үрдээҕин интириэһиргээн сырыттылар ити психологическай трениннарга, ол таһынан сырыттылар илиинэн тигиилэргэ, нейробика диэн сүрдээх саҥа сайдан эрэр тэрээһиҥҥэ сырыттылар. Ол таһынан биһиги манна ыыттыбыт видео интервью диэн хайысханан сэрии сылын оҕотун Александр Васильевич Игнатьевы видеоҕа устаммыт сүрдээх ис хоһоонноох интервью кини ахтыытын өйдөбүнньүгүн уһуллубут. Ол курдук бүгүҥҥү күммүтүн уонна үһүс көлүөнэ курсистара, серебряный волонтердара, учууталлара сүрдээх интэриэһинэй кэнсиэринэн түмүктүөхтэрэ. Уонна сүрэхтэн сүрэххэ барыахпыт, салгыы айанныыр, аныгыскы тиийэр нэһилиэкпит Майа сэлиэнньэтэ буолар.